banget nih. Ketemu cewek juga. Wah, anak sekolahan. Lu mana bisa pacaran sama anak sekolahan? Paling tinggi pacaran lu sama soang, Mat. Si Memes, anak sekolahan. Memes. Oh, Memes namanya. Namanya si Memes. Namanya Memes. Namanya Memes. Oh, maaf lagi jalan. Orang pendek kayak lu. Oh, Orang pendek kayak lu. Cakep. Kalau orang cakep gimana, Mat, dirinya aja lu. Ya, Lu tinggian mama dikit deh. Ini honor jalan saya sama siapa? Sama Mali. Dikasih berapa? Pak? 20. 20. 20. Itu untuk 3 orang saya kira cukup 20.000. Nah, saya dikasih 2.000, Pak. Hasrat hati hanya sekedar bertanya, mengapa wajahmu selalu berduka sehingga lenyapkan keindahan ku rasa. Aduhai, apakah gerangan sebabnya? Wajahmu dulu berseri-seri, senyummu dulu manis sekali. Terereret. Kalau gue pikir-pikir, Mat, kita nih biarpun hidup kita nggak tapi banyak punya duit, Banyak duit, nggak boleh putus asa, Mat. Asa. Kita harus bergembira. Lu nggak tahu aja lu kalau gue bilangin lu ngiri sama gue lu. Gini kenapa, Bang? Gue makanya sekarang rasanya diem rumah pamir segen-segenan, Mat. Segen, Bang. Bagaimana gak mesegen? Kerjaan gue di dapur. Pacar gue anak SMA. Anak SMA? Iya. Siapa, Bang? Gue udah punya pacar, Mat. Siapa, Bang? Namanya si Ice. Setiap ketemu Mat nyuruh mampir terus ke rumahnya, Mat. Mampir terus. Rumahnya aja di Bayoran Baru. Wah. Wah. Bayoran Baru. Di komplek, Mat. Wah, ini kelas elit nih. Wah, bukan elit Wah, lagi. bukan nih. Ya tapi lu kesonoan dong. Ya kayak elit kesonoan. Kedengeran gua ngomong. Namanya yuk, Bang Lirin, jangan begitu dong, Bang. Kan abang cinta sama saya. Dibilang gitu? Iya. Si Gua Ica tuh, si Ica. Pas begitu dibilang begitu, gua makan mangga satu nggak ketelan, Mat. Nggak ketelan emang kenapa? Botolnya gede. Biji mangga gede. Gua mau telan takut kelolodan. Nah, kagak muat. Botolnya gede. Mat. Hah? Bang Nirin dateng dong ke rumah Ica dong. Dibilang begitu? Iya. Lah gua gimana datangnya, Mat? Oh. Gua malu. Naik ojek gua malu sama rumahnya. Satunya lagi, Mat, bapaknya, Mat. Insinyur. Insinyur. Wow. Oh, insinyur deh. Pokoknya kalau gua jadi sama si Ica, Oh. mertua gua insinyur. Wah, siapa tuh Mamat? Gua lagi naik mobil. Mamat tuh, iya. Iya. Ngapa lu Halo. nyetop? Nyetop. Lu nyetop. Halo. Wah, mana ini? Mamat tuh, Mamat. Gua nyetop, gua beri, gua tubruk lu. Wah. Jangan, Lirin. Tuh, Oh, Mat. ini Bang Lirin nih. Kalau ke sono naik ojek gengsi. Gengsi malu dong. Alah, jangan gengsi, gengsi Bang Lirin. Cuek. Cuek, cuek. Dan dia anak orang kaya, rumahnya aja di gedongan. Kemarin Mamat nih ketemu cewek juga. Wah, anak sekolahan. Lu mana bisa pacaran sama anak sekolahan? Paling tinggi pacaran lu sama soang, Mat. Si Memes, anak sekolahan. Memes. Oh, Memes namanya. Namanya si Memes. Namanya Memes. Namanya Memes. Oh, maaf lagi jalan. Orang pendek kayak lu. Oh. Orang pendek kayak lu. Cakep. Kalau orang cakep gimana, Mat, dirinya aja lu. Ya, tinggian Mama dikit deh. Tinggian dia dikit, Memes dikit. Oh. Bang. Lah matanya juga biru. Wah, Biru matanya? Biru matanya. Waduh. Gue itu Mamat lagi jalan. Iya. Lah, Mamat. Mamat. Pas nengok. Iya. Sendal saya digosokin, enggak dia? Bukan. Pas nengok. Wah, anak sekolahan nih. Iya. Samperin Memes. Wah. Memes. Wah, tanya tuh Mamat tuh. Ah. Mamat sekolah ya? Mamat, Oh. rusunat belum gitu kan enggak? Ditanya tuh. Iya. Ya. Mamat bilang. Iya. Sekolah dong. Di mana Bang? Lu sekolah di mana lu? Dia nanya nih, si Memes nanya Mamat. Nanya lu. Oh. Lu ngaku sekolah? Ngaku sekolah. Oh, lu ngaku tukang tambal ban? Kagak dong, gengsi dong. Nanya sama si Memes. Gengsi lu keras, Mas. Mamat, sekolah di mana? Sekolah di mana? Di Budut. Ya, bilang gitu. Budut. Budut. Sekolah apa Budut? Di mana sekolah? Nah ini. Sekolah apa Budut, Mat? Budut tuh SMA 1 Budi Utomo. Goblok nih. Oh, SMA 1 Budi Utomo. Oh. Budut. Budut singkatan dari SMA SMA 1 Budi Utomo. Budi Utomo. Budi Utomo. Oh. Yang dekat Banteng. Gengsi dong kalau ngaku sekolah di kampung ya Kak. Kalau lu sih pacaran, Nah, udah ngaku anak sekolahan. iya. Kalau gua nanti kalau pacaran gua ngaku apa, Mat? Bilang aja SMA 4 Jalan Batu. Bagi itu dong, gengsi dong. Kalau jalan batu mah katanya gua tukang ngampakin batu kali, Mat. Cah, goblok nih. Jalan batu mana? Jalan Batu tuh depan stasiun Gambir. Depan Stasiun Gambir. Stasiun Gambir depannya. Apa kalau depan Stasiun Gambir bukan Oke, sekolah? gengsi dong dikit. Gengsi apaan? Kalau depan sekolahan Gambir mah, Mat, saya ingat gua bukan sekolahan, itu mah tempat jual karcis, bego. Ini mah stasiun bego. Depannya ini stasiun Gambir. Iya. Depan Jalan Batu SMA 4. Oh, samping itu. Samping itu Jalan Batu. Begitu Bang Lirin. Cuman, Mat. Pokoknya juga nih. Pokoknya lu sobat ngomong okem lu. Bukan begitu, Mat. Oh. Kan umpama kita pacaran. Pacaran. Pacaran kita anak sekolah. Sekolah. Lah kalau dana kita begini, suruh belanja ke pasar, nggak maju, Mat, dia nggak suka sama kita, Mat. Nah, justru itu Bang Lirin nanti kalau begitu ketemu lagi jangan pakaian bujangan. Oh, Jangan gua pakai maksudnya jangan bukan bujangan, jangan pakai pakaian bujang. jangan pakai begini. Jangan. Pakai celana kolor doang. SMA. Pakaian SMA. Pakai SMA. SMA dong. Asal Iya. ditanya, Tanya Bang Lirin sekolah di mana? SMA 4 SMA 4. Jalan Batu. Tukang ngampakin batu. Jalan Batu. Jalan batu. Batu. Gue percaya, Mat, lu biar pendek orangnya, otak lu biar dikit, Mat. Kita mau masuk sensus, dianggap mau minta sumbangan. Jadi? Marah-marah. Kan kita mau tahu doang. Hah? Yang anak itu yang nganggur di sensus. Jadi pada lari. Lu kan ngikut. Tolong. Pakai nanya sama gue. Tadi lu ngikut ngapain aja? Lah gua ngikut-ngikut aja di belakang lu gua. Nah kan lu tahu sendiri kalau tuh orang marah-marah. Iya, marah-marah mengenai soal dalam pensensusan. Iya. Jadi orang itu lari ketakutan. Perasaannya kedatangan kita pada minta sumbangan. Oh, jadi dia pada lari itu. Bukan lari, orang ditutup pintunya. Tutup ketakutan. Si bodong tolol amat sih. Tadi pas kita mau masuk, inget nggak lo tuh yang rumahnya yang sebelah sana tuh yang deket pun mangga. Yang deket pun mangga. Nah. Yang orang pada di dalam. Nah. Yang lagi masak sambil makan. Masak sambil makan. Maksudnya tadi tutup pintu. Oh, bukan tutup ini kan nanti dimakan kucing. Ah, si bodong. Makanya kita jadi petugas supaya dihargain sama masyarakat. Nah, lu diam aja. Supaya masyarakat kedatangan kita terus dikepung. Emang dia nggak paling kita? Bukan dia nggak paling, supaya dia nanya sama kita, ada apa Pak Bodong, ada apa Pak Nur? Baru kita terangkan bahwa saya datangnya kemari ada urusan ini. Begitu, Nur. Nah, bukan ngomong tadi. Lah, padahal lu jalan duluan, gua belakangan. Nih, di sini udah yang kesensus. Kesensus. Baru 1000 lebih. Di dalam kesensusan ini. Nah, 1000 lebih. Semua. Belum semua, baru parohnya gitu kira-kira. Nah, atau Udah, kalau sampai nih nggak selesai, kita dimarahin Pak Lurah. Makanya minggu-minggu ini harus selesaikan kerjaan kita. Jangan sampai, wah nanti ini belum beres, itu belum Kerja banyak. Oh. Ngobrol dibanyakin juga mau ngobrol. Jantung gua hampir putus jantung gua. Oh, datang ngambek mulu lo. Apa yang dibaca? Sensus. Bapak mana bolehnya? Nggak boleh gua tinggal tadi di rumah. Lah buat apaan? Lah bakal malu nyayur. Lah sensus sih buat nyayur. Wah, bener-bener dah. Dong, tadi kita berdua nih nyensus, gue yang nulis. Iya, pulang sensus, ya ada pembolehan sedikit-sedikit. Ah, barikan asin, sayur bakar masak asam, gue serahin dong malu. Ntar mari pulang, itu makan sudah asam. Itu, bukan. Wah, disuruh nyensus minta sayuran orang bikin malu banget. Ya kan itu mah udah pulangnya tinggal Gimana? hasilnya. Barangkali ada keluhan warga yang lu sensus. Lu kerjaan aja lo bagi-bagi lo. Terus? Kan ini bukan tugas lu juga. Kenapa mesti gua doang yang jalan? Maksud lu apa? Nah, lu nggak ikut campur soal sensus. Paling. Ini kan tugas lu juga nih. Udah. Tapi dia yang ngotot begitu depan gua. Gua kan atasan lu.